الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلقه وأشرف المرسلين، محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Нилъеца гьаб дарс тун букӀаралдасан ккола Ибрагьим ал-Лакъаниясул Жавгьаратут ТавхӀидалъул байтал нилъеца баян гьарулаго: «واجزم بمعراج النبي كما رووا», дуца жазм чӀванкъотӀун игӀтикъад ракӀчӀезабе аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мигӀражалдалъун, كما رووا, ай нилъехъе бицун бачӀараб куцалда. «وبرئن لعائشة مما رموا», гьединго ГӀайшат радияллагьу гӀангьа дуца яцӀцӀадги гьае жиндехун цогидаз мунафикъзабаз бараб, ай цинги ругьубалдасан. Нилъеца церехун арал дарсазда бицун аралдасан ккола, Аллагьас аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе кьурал мугӀжизатал гӀемерал рукӀи, гӀемерал рукӀи ва гьел мугӀжизатазул бищун кӀудияб Аллагьасул каламке, жив дуниялалдаса аниги, жиб нахъе хутӀулевлъун Аллагьас жив гьабураб, цогидал анбиял русулазул мугӀжизатал жал дуниялалдаса иялдалъун жал цинги улеллъун гьарураб киниги. Ва гьединанго гьел мугӀжизатаздасан жеги гӀемер-гӀемераб жо букӀи аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул килщаздасан, ай ицц кӀанцӀизаби ва жинца вагӀза гьабулеб заманиялъ минбарги жиндие гьабун цебехун чамасакӀил, ай рухтиялда тӀад гьабулеб букӀараб, ва гьеб чамасакӀил рухтиялъул эбелалъухъ лъимадул гӀадинасеб угьди машгитала жаниб киназдаго рагӀи, ва гьединанго гъазаватаздасан гъазаваталъулъ цо сахӀабиясул бер бахъидал аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀацӀуги бахун жиб сагъ гьаби, жиб доб унтараб сагъалдаса лъикӀ бихьулеблъунги лъугьи. Ва гьединанго Жабирил, ай гьитӀинаб бурутӀ, Гъазватул Хандакъалъул къуялъ Мадинаялъул агьлуялъего гӀе, ва аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас досул хъизамалъ дагьаб жоялдалъун гьабураб чед кинабниги Мадинаялъул агьлуялъего гӀезаби, ва гьединанго аварагасухъе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе варани бачӀун кӀалъай, жинда жиндир бетӀергьанас зулму-хӀал гьабулеб бугин абун, ва гьелда релълъаралги гӀемерал цогидал мугӀжизатал нилъер аварагасе саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе Аллагьас кье. Ва гьеб Къуръаналда хадуб Исра, МигӀраж гьеб букӀи Аллагьас аварагасе кьураб саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе кьурал мугӀжизатаздаса мугӀжизатги. Ва хадуб байталъ абулеб: «وبرئن لعائشة مما رموا», ГӀайшат радияллагьу гӀангьа гӀицӀ гьайгиго жиндехун ай бараб ругьубалдасан. Гьеб ккола исламалъул тарихалда жаниб цинги хӀадисул ифк, ГӀайшатиде ругьуб гӀунтӀизабиялъул хӀадис абун жиб машгьураб. Ва гьеб ккеялъе сабаблъунги ккола авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив Гъазвату Банил МустӀаликъ яги Гъазвату Ал-Мурайси абулеб гъазаваталде жив индал, гьеб букӀарабу ШагӀбан муцӀалъ щуабилеб гьижриялъ аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гьижра гьабун щуго, ай сун жив араб заманиялъ, ай щуабилеб суналъулъ. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьеб гъазаваталде жив вахъидал, жинда цадахъ рахъана гӀемерал мунафикъзабиги. Мунафикъзабазул гӀадат букӀаралдасан ккола, чи чӀвай жиндилъ гӀемер кколареб, ай данде вугев тушман загӀипаб, Амма гъанимат щулеб бакӀалде жал рахъулаще, жодое гъолдасан пайда бихьун, амма захӀмалъи, къварилъи бугеб бакӀалде гъол рахъулароан, гьеб букӀана гъозул гӀадаталдасан. Ва гьеб гъазаваталде гъол рахъаралу Бани МустӀалакъаздехун гьабулеб гъазаваталде. Ибну СагӀдица бицулелдасан ккола, хӀакъикъаталда гьел мунафикъзаби гьеб гъазаваталъулъ жал рагъа-рачари жинца баян гьабулаго, жиндир «ТӀабакъат» абулеб машгьураб тӀехьалда, ГӀумар асхӀабасул, радияллагьу гӀангьуясул лагъ, жинда цӀар Жагьжагь абун бугев, бни СагӀидил Гъаффари абун, гъос байбихьула жинца дагӀба-къец гьабизе Синан бни Вабарил Жагьани абун гьесдехун. Жагьжагь мугьажируназдасан, Синан бни Вабарил Жагьани гьев ккола ай Мадинаялъул агьлуялдасан. Ва жодор дагӀба-къецги ккола гӀадамал ракӀарараб бакӀалда, МурайсигӀ абулеб бакӀалъул лъин жиб бугеб бакӀалда аскӀоб. Авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жив гьеб бакӀалда чӀедал. ХӀакъикъаталда гьезул дагӀба-къец цоцалъ рагъиялдегицин жиб ккараб буго. Цинги Жагьанияс ахӀула: «Я магӀшарал ансар», – абун, ай Синан бни Вабар ал-Жагьанияс, жив ансараздасан вукӀиялъ, «Я магӀшарал ансар, ле ансарал», – абун, Жагьжагьица ахӀула: «Я магӀшарал мугьажирин, я мугьажируназул ай къукъа», – абун, ай кумек гьабизе дозда тӀад. Цинги гьеб рагӀарав ГӀабдуллагь бни Убай бни ас-Салул абун, жив раисул мунафикъин абун рикӀкӀулев чи кколаан Мадинаялда, амма жинца гьабулеб жо цӀа сихӀилго, убурго жинца гьабулеб букӀараб. Гьелъ цогидазда хӀадду ругьуб, къазфалъул, ругьубалъул хӀад кьабуниги гъосда кьабичӀуще, гъос гьабулеб макру-хӀила букӀулаан кквезе щулареб куцалъ, гурищха? Кквезе щулареб куцалъ гъуркьан жив хӀалтӀун. Цинги гьеб иш рагӀарав ГӀабдуллагь бни Убай ибни Салулица ццин бахъула, жинцаги абула жинда сверухъ ругел гӀадамаздехун унгоги гьеб лъугьанищин абун. Цинги гъос абула, гьел ругила мугьажирунал, Маккаялдаса жал лъутунги рачӀун нилъехъе, нилъеда жанир цӀикӀкӀизеги цӀикӀкӀун жал ругел чи. Валлагьи, Аллагьас хӀаги абун гьедула гъовха. Цинги нилъеда гьел мугьажируназдасан бихьулеб гьечӀила. Цинги дол чӀахӀиял къурайшазул гӀадамаз абулеб рагӀи гуруго, дуца дурго гье кьара гьабейила калбак, мун жинца кӀал базе дуда абун. Цинги гъов гьедула, амма валлагьи, Аллагьас хӀаги абун, нилъила Мадинаялде нахъ руссараб заманиялъ нилъеца агӀаззас адаллал, ай гӀудурегӀанал гьел къватӀир рахъизаризе ругин абун, ай ансараз мугьажирунал къватӀире гъезе ругин абун. Гьеб буго ГӀабдуллагь ибну цингиха ас-Салулица абулеб рагӀи. Гъоб рагӀула гъосул гъоб рагӀи Зайд бини Аркъамида, радияллагьу гӀангьуясда, жинца инегун аварагасдехун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасдехун бицула гьеб, гъос абураб рагӀи ГӀумар асхӀабги аскӀов вукӀун аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасда. Цинги ГӀумар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьуяс: «Я Расулаллагьила, я Бичасул авараг, мур бигьи ГӀубад бни Бишр, ГӀубад бни Бишрида дуца амру гьабейила ансараздасан, гъозул бутӀруздасан бетӀерасда, фалякътулагьу, гъос гъов чӀвазейин», – абун. ГӀабдуллагь бни Убай ибни Салул, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, щиб абураб? Аварагас абула, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас: «Кайфа, я ГӀумар? Кинила, я ГӀумар? Цинги гӀадамал лъугьине ругила, иза тахӀаддаса насу анна МухӀаммадан якътулу асхӀабагьу, гӀадамал цинги гаргадизе ругила, гьанже МухӀаммадица жинда сверухъ ругел жиндир асхӀабзаби чӀвазе байбихьанин», – абун. «Ла, чӀваларин», – абула гъос. «Валакин киниги азин биррахӀил, дуца гъозе изну кьейила къапилаялъе къукъизе, ай нилъ ругеб бакӀалдасан ще чӀун вугунани гъов хабар тӀибитӀун, гъов хабаралъ хабар гьабун питна гьабичӀого букӀине, аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас гъол хехго рачана нахъруссун. Авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам жив вукӀана сапаралъ гьеб заманаялъ, гьеб сагӀаталъул жинца гьедин сапар бухьуларевлъун, амма жинца сапар бухьана, жинца щиб абун, гъоб хабаралъул рачӀ къукъ гьабизе букӀине, ай хабар гӀемер дуба-гьанибе хьвадизабун, мунафикъзабаз фитна-фасалъи жиндалъун гьабичӀого букӀине, гьабичӀого букӀине. Цинги гъодинан жал улев заманаялъ нухда жал чӀула. Нухда чӀараб заманаялъ ГӀайшат радияллагьу гӀангьа жий ула жиндир хӀажат тӀубазейин абун, цинги жиндир габуни бараб гӀикъд добги билун тӀун, доб балагьулей гӀадан кьижун хутӀула гъойх. Аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул гӀадат букӀула, аскарги бачун улеб заманаялъ жинца нахъчи тулел. Нахъчи тулел. Жинца балагъалай гьабизе букӀизе нахъ хутӀарав чи вугищ гьечӀищин абун. Гьеб букӀула аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул мангьаж нухалдасан жакъа нилъецаги жиб цинги хӀалтӀизабизе кколеб. Гъодинан цинги гъой кьижун ятараб заманаялъ авараг саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас нахъ рачӀизейилан таразда жинца «Инна лиллагьи ва инна илайгьи ражигӀун» абула, ай пашманлъиялъул рагӀи гъой йихьараб заманаялъ, жив гъолъулцин балагьичӀого, гъой чудадеги рекӀкӀизеян жинца ячун. Цере гьагьида жаниги лъун раччулел рукӀарал руччаби бихьиназда рихьичӀого рукӀизе гъой, хӀалакъай тӀад гьан гьечӀей гӀадан йикӀиналъ, доб гьегь тӀалъулеб заманаялъ доздаги ккун дой гъуя жанигейин абун гъодин лъураб букӀулаго. Цинги аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас бакъ бухӀараб заманаялъ доб аскар чӀезабула. Доб аскар чӀезабураб заманаялъ ал нахъ гӀунтӀидал байбихьула цо-цо мунафикъзабаз, дов сахӀабияв гъойги ячун жив тӀаде вачӀидал, ай жодоца гъосдехун ай ругьуб цинги гӀунтӀизабиз. Гьеб байбихьула цинги мунафикъзабазул гӀадат гьеб бугеб киниги, ай жодоца гъосдехун цинги Сафван бни ал-МугӀаттӀилидехун жодоца гъоб ругьуб гъосде гӀунтӀизабизе. Цинги гъодинан ГӀайшат радияллагьу гӀангьа рукъуе нахъ юссула. Рукъуе нахъ юссидал муцӀгӀан заман бала, вахӀю рещтӀула руго, хӀакъикъат жоялъулъ баян гьабун, гьеб рещтӀунгутӀиялъулъги хӀикмат букӀула. ТӀоцебесеб аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас имтихӀан, хӀалбихьи, барччи нахъ рачӀулел дугӀатазе мисаллъун букӀине, жодоцаги гӀемер жо барччизе кколеблъи, чанги ругьуб жододе гӀунтӀизабулеб, гьеб гуреб цогидабги анбиял-русулазе гӀунтӀизабураб кини кагьин абун, сахӀир абун, гьеб гуреб цогидалги. Ва гьаб иза аварагасе гьабулеб, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе гьабулеб, гьебги кколан имтихӀан аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасе гьабулеб хӀалбихьалабасан хӀалбихь. Ва бищун захӀматаб гьеб ккола кӀала лъураб ругъун, хунжру ругъуналдасаги гӀарабазул шагӀирас абухъе: «Жарахату синани лагьа илтиамун», доб хучбузул, хунжрузул ругъназе сахлъи бугила, «ва ла ялтаиму ма жарахӀа лисану», мацӀалъ лъураб ругъун жиб сахлъулареб заманаялъин абун. МуцӀгӀан заманаялъ нахъ бахъула вахӀю, мунафикъзабиги гаргадилел рукӀун, гаргадилел рукӀун жиги-жуги мугьажируназда, ансаразда гьоркьугицин, гӀемер батӀа-батӀияб дагӀба-къецги ине букӀадго, гьеб гӀатӀидабун бицулеб ал-Имамул Бухарияс хӀадисул ифк абулеб бакӀ жинца баян гьабулаго. ВахӀю МуцӀгӀан заманиялъ нахъ бахъи. Гьелъие щибха букӀараб гӀилла? Гьелъие букӀараб гӀиллаялдасан ккола, тӀоцебесеб иргаялда гӀадамазда бихьизаби гьеб вахӀю аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жинцаго ургъулеб жо гьечӀеблъи. Ва авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, башар, гӀадамал гӀадинасев гӀадан вукӀи, Аллагьас вахӀю жиндихъе рещтӀун жиндир рахъалдасан хас гьавун гуруг. Аллагьас Суратул Кагьфалъул 110-абилеб аяталда рехсухъе: «Къул иннама ана башарун мислукум юхӀа илайя», живила нужеда релълъарав гӀадан вугевгуйла Аллагьасул рахъалдасан жиндихъе вахӀю рещтӀулев абун. Ва вахӀю муцӀалъ нахъ бахъана. Щай нилъеда лъазе букӀине хӀакъикъаталда гъоб Аллагьас кьулеб букӀи. Ва кӀиабилебги, нилъеда лъазе букӀизе гьеб вахӀю гьечӀеблъи жанисан духовный жо, чияс жинцаго жанисан ургъулеб. Цо-цо востоковедаз хадубехун гьеб гӀунтӀизабураб киниги гьеб вахӀю къватӀисан бугеб жо гурила, гьеб вахӀю бугила чиясул жанисан рахъулел жал, ай цо нилъер къагӀида припяткабийин абухъе, цо чи кӀутун ккана, цинги вигьана, цо батӀа-батӀиял жал гьаруна гьеб куцалъ. Гьедин гьечӀеблъи лъазе букӀине. Гьелъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, вахӀю муцӀгӀан заманиялъ, кватӀараб заманиялъ абураб рагӀи ккола ал-Имамул Бухарияс бицунеб хӀадисалда: «Инни ла агӀламу гӀанна илла хайра», жинда гьелдасан лъикӀлъигунин лъаларин абун, «ма гӀалимна гӀалайгьа мин су», жинда гьелдасан квешлъи бихьичӀин абун. Цоги абураб ккола: «Я ГӀайша, я ГӀайшайила, амма аннагьу балагъани каза ва каза», жиндихъе пула-пуланаб щвана. «Фаин кунти мун ятани бариатан, фасаюбарриикиллагьу», мун яцӀцӀад ятани, Аллагьас мун яцӀцӀад гьайила, Аллагьас мун яцӀцӀад гьайила. «Ва ин кунти алмамти бизанбин», дуца мунагьалдалъун къасд гьабун батанани, «фастагъфириллагь», дуца Аллагьасдаса мунагьал чури тӀалаб гьабейин абун. Цинги ГӀайшатица абураб ккола, радияллагьу гӀангьаялъ, гьитӀинай гӀадан жинда гьанже абизе жо лъаларила, Юсуфил инсуца абураб рагӀи гурого, «фасабрун жамил», сабру берцинаб жо бугин абун. Гьеб буго ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, Аллагьас Къуръаналда жанир рехсун яцӀцӀад гьаюн аят рещтӀизегӀан цебе букӀараб жо, муцӀгӀан заманиялъ вахӀюги рещтӀичӀого. ВахӀю рещтӀун хадуб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъоб бугьтан ГӀайшатиде гӀунтӀизабурал гӀадамазда бугьтан лъеялъул ай тӀил кьабурабу. Ваниса нилъеда лъазе ккола, суниял рукӀа, шигӀитал рукӀа, батӀалъи гьечӀо букьарал чи ГӀайшатиде ругьуб гӀунтӀизарулел, цинги ха единогласно абухъе, жал куфруялде ула, ще Къуръаналда жаниб бачӀараб аят жодоца гьереси абулеб букӀиналъ бичӀчӀулев гури. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Къуръаналда жаниб нас бачӀараб жо чӀванкъотӀун гьелдехун инкар гьабунани чи, гьев чи куфруялде ула. Куфруялде ула. Букьани суннитав вукӀизе тев, букьани шигӀитав вукӀизе тев, букьани салафияв вукӀизе тев, букьани суфияв вукӀизе тев, нилъеда лъазе ккола Аллагьас ГӀайшат Къуръаналда жани жий яцӀцӀад гьаюн йикӀи. Амма цо-цо къукъабаз, фиркъабаз асхӀабзабазда тӀаде рикӀкӀулеб жо бихьараб махалъ инсанасул ай черх букӀкӀулеб хӀал букӀул. Гьеб ккола адаб гьечӀолъи, хӀурмат гьечӀолъи, цинги аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул рукъалде жинца ганчӀал рай. Кин чияс аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул хъизамалде ругьуб гӀунтӀизабулеб? Аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас жинца хвалил унти чӀвараб заманиялъ ГӀайшат радияллагьу гӀангьа тӀасаги йищун йикӀун, цогидал руччабасаги жив аскӀов чӀезе гурищ? Кин ГӀайшатиде радияллагьу гӀангьаялде ругьуб гӀунтӀизабулеб? Авараги саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам гьелъул каранда бетӀерги лъун жив хунги вукӀун. Кин ГӀайшатиде радияллагьу гӀангьаялде ругьуб гӀунтӀизабулеб? ХӀакъикъаталда жинца аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе, биччизабу абун сивакги кьулеб букӀун бугеб хӀалалъ, щай аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, цогидал руччаби тӀаса рищичӀел ГӀайшат гурого, ГӀайшатидехун аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, фитӀрияб ракӀ цӀалеб букӀиналъ. ФитӀрияб. Гьеб нилъеда лъазеги жакъасеб къуялъ бичӀчӀизе кколеб жоялдасан. АсхӀабзабазде эрга щведал, чиясул хабар къукълъизе ккола, гьел ккола гӀадамал, цинги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, жодор хӀакъалъулъ гӀемерал хӀадисалги абурал, ва гьединанго Аллагьас Къуръаналда жаниб жал реццун аяталги рещтӀарал гӀадамал. Гьелъ 1400 соналъ нахъги рачӀун гъоздасан кӀалъалев чи ккола, дов магӀарулаз абухъе, гъусулъ бугеб тӀутӀуца тӀугьулъ бугеб найида, дун лъаларищ дудаян къабихӀаб ругьу банинан, гурищха? Яги багӀараб меседалда гӀайиб чӀван кӀалъалев чи бакъмуцӀалда хӀапдулеб гважиялда релълъулан. Жакъа къуялъ гьел гӀемерлъун руго обществоялда жанир. Обществоялда жаниб жодоца исламалъе щибго жоги гьабулареб зарал гурунани, интернет баккаралдаса жал тӀукӀа чӀечӀого хӀапделелги рукӀулел, жодор щибго цебе улеб жоги букӀулареб, инеги инчӀеб цебехун, инеги инчӀеб, инеги гьечӀеб. Кинабго жо бу Аллагьас баракалъе лъунгутӀиялда бараб, адабги тун инсанасда щиб баракалъелеб? Гьеб нилъеда бичӀчӀизеги гьединанго лъазе кколеб жо нилъ ругеб бакӀалдасан, нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьелъ мунафикъзабазул зарал кутакалдасан кӀудияб букӀараб бу исламалъул тарихалда жаниб жалго капурзабаздаги. Амма гьедин букӀигун цадахъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, мунафикъзабаздехун жинца жува-хъувай гьабуна, бусурбабаздехун гьабулеб киниги, щайин абунани, жаниреги раккун рекӀелъе хӀукмаби гьаризе ихтияр кьунани, хасго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дуниялалдаса накълулъун хадув, бусурбабазда жаниб гӀемераб нахъаса къутӀи гьечӀеб фитна кколеб букӀиналъ, бичӀчӀулеб гури, фитна кколеб букӀиналъ, фитна кколеб букӀиналъ. Гъодин бугеб заманаялъ ГӀабдулла ибни Убай ибни Салулил вас гъовги ГӀабдуллагь вуго. Цинги гъов вачӀула аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасухъе: «Я Бичасул аварагила, жиндида рагӀанила дуе бокьун бугин жиндир эмен чӀвазейин абун, жинда рагӀараб куцалъ. Амма гьев чӀвачӀого чара батичӀунанила, дуца жинда амру гьабейила гьев чӀвазе, жив вачӀинила гьев эменги чӀван». Жив вугила кутакаласан эбел-инсуе адаб бугев чи, жив хӀинкъун вугила дуца цогидасда гъов чӀвайинги абун, гъов сахӀабиясдехун жиндир хадубехун ракӀ квешлъи ккелин абун, дуца жинда амру гьабейила жив чӀван гъовги вачӀинин абун. Гурищха? Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, щибил абураб? Щибил абураб? Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, гъосдехун: «Бал нарфакъу бигьи», нилъ гъосда гурхӀила, «ва нухӀсину сухӀбатагьу ма бакъия магӀана», гъосдехун нилъеца берцинаб сухӀбатги гьабила, гьалмагълъиги гьабила нилъер цадахъ вугегӀан заманаялъин абун. Гъодин абуна, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас. Гьелъ нифакъ кӀиго батӀияб куцалъ букӀула, цо игӀтикъадияб нифакъ, игӀтикъадияб ккола, цинги батӀиналда Аллагь гьечӀин чияс игӀтикъад гьаби, кӀалалъ бусурбабазда гьоркьов Аллагь вугин гаргадилевги вукӀун вугеб хӀалалъ, гьеб ккола кинаб нифакъ? ИгӀтикъадияб нифакъ, гӀакъидаялъул нифакъ. Загьиралда гъов чи бусурбанавлъун вукӀулев, амма батӀиналда гъов бусурбанавлъун вукӀуларев. Загьиралда нилъеца гъосие исламалъул ахӀкамал рилълъинарунани, хваниги хвечӀониги, Аллагьасда цеве гъов бусурбанавлъун гьечӀев. Амма ан-нифакъул гӀамали, гӀамалияб нифакъ, гьеб ккола жакъа къоялъ нилъеда гьоркьоб тӀибитӀараб. ТӀибитӀараб, жакъа нилъеда гьоркьоб мунафикълъиялъул гӀаламат бугев гурев чиго ватулар. Гьеб ккана сабаб ХӀасану Басарияс абураб рагӀи, мунафикъзабазда рачӀчӀал рукӀарал анани, цоцал рачӀчӀал мерхьун рилълъине кӀвезе букӀичӀила, гьедагӀанги гӀемерлъун рачӀчӀал бичӀчӀулев гури. Щибха гьеб мунафикъзабазул гӀаламатал? ГӀалимзабаз тӀухьдузда жаниб рехсулеб ккола аварагас саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас хӀадисаздаги. Аятул мунафикъи, мунафикъчиясул гӀаламат лъабго бугила. Ва ин салла ва ин сама, как баниги кӀал ккунаниги, иза хӀаддаса каззаба, жинца хабар бицидал гьереси бици, ва иза вагӀада ахлафа, кьураб къутӀи хвезаби, жакъа чан нилъер къутӀи тӀубазабулев чи ватулев, ва иза уътумина хана, жиндехун божилъи гьабураб заманиялъ хияналъи гьабихъ. Хияналъи, жакъа нилъеда гӀемер бихьула хияналъи, цо чиясдехун божилъи гьабун цо хабар бицине бегьуларо яги жо кьезе бегьуларо, дос хиянаталъулги хиянат гьабун батула. Гьелъ гӀалимзабаз тӀухьдузда хъвалелдасан ккола мунафикъзабазул 30 гӀаламат бугел. Гьанже нилъ балагьила нилъелъ гъол гӀаламатал щал ругел абухъ. Нилъеца жив-жив, дица дунго лъе, нужеца нужго лъе, жив-жив чияс жив-жив лъе. Нижер рукъу руго весаби. Дуе рукъу вачӀанщинав чияс абула гьал весабазда цӀазе бегьилищин абун. Гурищха, ва бегьула, ще бегьуларехъ. Гъол весабаз бихьизабула чинги чамасда 100 буго, чамасда 100 хадуб, чамасда ниже 100 буго, чамасда 70, чамасда 60, гъол весабаз бихьизабула. ГьабсагӀат нижеца нужее рехсулел руго весаби, дунгоги цӀазе дихъе рукъу рачӀарал цӀалел киниги весабазда, нилъ балагьизе, нилъел кинал гӀаламатал ругел мунафикълъиялъул, кинал гьечӀел абухъ. Аль-кизб, гьереси. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «Валлагьу яшгьаду иннал мунафикъина лаказибун». Аллагьас нугӀлъи абулила, Аллагь вугила, жинда бихьула мунафикъзабаз гьереси бицулев вукӀи. «Ва ла язкуруналлагьа илла къалила». Мунафикъзабаз Аллагь дагь гурони рехсуларила. Ал-гъадру, рекӀ, иза гӀагьада гъадара, къутӀи гьабидал рекӀ гьаби. Нилъеда гьоркьоб рекӀ бугищ гьечӀищ, жив-жив чияс жив весабазда лъе. Гьединанго фужур фил хусумат, дагӀба-къецалде ккарама квешабщинаб, чурукабщинаб жо рикӀкӀизе лъугьи. Иза хассама фажара. Жинца дагӀба-къец гьабидал жинца фужурал квешлъалаби гьари. Нилъер рикӀкӀизе чӀегӀераб хъахӀаб жо толаро цоцадехун, бичӀчӀулев гури. Ал-хулфу фил вагӀд, къутӀиялъе хияналъе гьаби. БакӀ букӀа гъоб, заман букӀа гъоб, къо букӀа гъоб, метер вачӀинин абулев вуго, вачӀуларо. ГьабсагӀат вачӀинин абулев вуго, вачӀуларо. Гурищха, къутӀиялъе хияналъе. Ал-касалу фил гӀибада, гӀибадаталъул кӀвахӀаллъи. Аллагьас Къуръаналда хъвавухъе: «Ва иза къаму ила салати къаму кусала», какиде рахъидал гъол кӀвахӀалго рахъулинан. Нилъеца как гӀедегӀун бала. Один, два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять, лъугӀана цинги. Итминан, итминан гурел жал рукӀуларо. РахӀаталда гӀодов виччан как бай гьечӀо. Гурищха? ЧӀумал тӀамулеб маха кьизе бачӀула, как балеб маха гьакъадизе бачӀула, ва гьелда релълъарал цоги-цогидал гӀаламатал. Кваналаго сагӀат арала, как балаго 4 минут халалъун бихьула, халалъун бихьула. Интернеталда жаниб сагӀат арала. Нагагьлъун цо вагӀза-насихӀат мажгитала имамасул халалъун кканани, досие доб букӀула цебе чӀун кӀудияб мункараб жо гьабураб киниг. Ва гьединанго ал-мураату фил гӀибада, гӀибадаталъул рияъ гьабила. Юрауна наса ва ла язкуруна Аллагьа илла къалила. Аллагьас Къуръаналда рехсухъе ругила рияъ гьабулел гӀадамал Аллагь дагь гурони жодоца рехсезеги рехсуларел. Цинги. Нилъеда бихьула цӀар бугеб бакӀалде бан бачула, цӀар гьечӀеб бакӀалде вакъуца хулев вугониги жо гьабулар. Мисал, нижеего цояс ракӀги беккун бицулеб буго, жинца васасда абунали жуго вачун больницаялде вилълъайинамха. Цо къватӀиб Россиялда бугеб. Жиндир заман гьечӀин абунила дос, хадув племянник витӀейин абураб маха жиндир хӀалтӀи чӀунин дов витӀанин абунил. Иссудах. Гьанже гъов вас вугила гӀумраялъ инев. ГӀумраялъ иш цебесеб буго, иссуе лечение цебесеб буго, кинаб цебесеб бугеб? Я. ГӀурмуйнан магӀишат гьабизе эменги тӀамун, ахиралда унтаро эменги тун ав вархьули, магӀарухъ вархьулилалх. Ав вархьули ине вуго гӀумраялъ, гьанже довасан вачӀула цинги селфабиги рахъун гьаниве, кӀудияб цинги ха, цо кӀудияб даши борхарав чи киниги. Гурищха? Ци Бадру УхӀудалъул рагъазда гӀахьаллъарав чи гӀадинах. Гьединал гӀемерал руго, гьединал гӀемерал руго. Гьел рицанани дарс ула, дарс ула бицун. Ва гьединанго къиллату зикр, зикру дагьбач. Халабеха къуя чан зикру бачулеб. Накъру салат. Как кӀутӀун-кӀутӀун бай. Доб гӀанкӀуца хӀелкица мугь бищулеб киниг. Аллагьас Къуръаналда хъвалеб буго: «Къад афлахӀал муъминун», муъминзаби талихӀаллъун лъугьанила, «аллазина гьум фи салатихим хашигӀун», жал жодор какилъ хушугӀалда ругел, Аллагьасукьа хӀинкъун гӀодор риччан гьеб куцалъ ругел. Ламзул мутӀаввигӀина минал муъминин ас-салихӀин, лъикӀал муъминзабазде, салихӀуназдехун жодоца ишараби гьаризе жал лъугьи. Цинги гъоздехун гӀайибал гӀунтӀизарун, гьебги гъозул тӀабигӀат, гӀадат букӀулила. Мисалалъе босани, цо дуниял тарав, Аллагьасукьа хӀинкъарав чи вихьани, ишара гьагъасухъ балай, гьадин додин гъодин. Яги цо чӀумал русун чи улев вихьанани, байбихьула гъосда тенкезе 100 батӀияб жо. Амма хъатине ккун хъалиянги улесдехун щибго жо абуларо, кисине Мальборо пачка бугесдехун щибго жо абуларо. Гури вугеб? Гьедин гӀемерал рукӀула хӀалел жал. Ал-хӀалфул казиб, гьересиго гьеди, валлагьи, таллагьи, биллагьи легамун, гьедула хӀалчӀахъад. Гурищха? Цинги якъинго жинда гьереси букӀин лъалеб жоялъулъ. Ал-Имаму ШафигӀияс абураб рагӀи ккола, жив гьедичӀила, битӀараб бугониги, гьереси бугониги сундулъго гӀурмуялда жаниб. БитӀаралъулъги чи гьедизе рекъоларо. Мисалалъе босани, валлагьи, дица гьеб багьаялъе босана. Аллагьасул цӀар бахъулебищ, Аллагьас кӀарадул кваркьаялъул бакӀалецин гьабичӀеб дуниялалда жаниб бугеб цо частицаялъул, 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 частицаялъул Аллагьасул цӀар бахъулебила? Бахъуларелъидалха. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Ал-инфакъу кургьан, хӀалица жо кьез кьулевлъун жо вукӀи. Рияалъул, сумгӀат, цӀар бугеб бакӀалани хутӀизегӀан. Нижеда гӀадамал лъала миллионал кьулел исламалъул цӀаравда. Машгит балеб бугониги, мадраса балеб бугони, амма ккараб бакӀалде дол къадаллъалебиги берцинаризе, гьеце цогидабги гьабизе, амма ккараб бакӀалде жо гьабуларел. БичӀчӀулев гури? Ал-инфакъу кургьан. Чанги ресалда ругел гӀадамал руго, цо хӀажат бугеб бакӀалде жо ин абунани гӀудизе лъугьулелха. Дирго кисиниса бахъун гъосе кьезе кколеб хӀал букӀулеб чангих. БукӀанагӀан бугеб гъозулха, амма цӀар бугеб бакӀалде хӀалчӀахъадаз бамачулеб. Хасго цо олимпийский чемпион вахъун вачӀани, цоявги гӀуду тӀамун досие геликазде гӀунтӀун кьела досие. ТӀукӀа кьезе бакӀечӀого букӀуни? Я, цо инвалидасе кье, яги цо чӀужуячиз кӀоларев мутагӀалимасе кье, яги эце цогидалъе кье, дубе кьоларо, ще дуба бихьуларо. Дуве доб дуниялде щварун Аллагьас абулаха, мун дуве дов цуясда хадувилан, гурищха дуего цӀар балайс. Гьав заманго динияб рахъ бусаниги, дунявияб рахъ бусаниги. Кинахун бусаниги цӀар бугеб бакӀалде гурунани гӀадамаз жо гьабиларилан лъугьарал. Нагагьлъун гьабунаниги обязательно досул цӀар хъвазе ккола дова цӀакъав вас вукӀанин абун. Гурищ, доб хъвазе ккола дубах. Гьебги буго цо бала. Ат-тахзил, бусурбаби кумек гьабичӀого те, бусурбабаз бусурбабазе кумек гьабизе ккол. Нилъеца Палестиналъул агьлуялъе кумек гьабула, гьабизеги буго. Амма жигьадин ще ахӀдуларе, ще гурелъул цин биххараб уммат бакӀаре жигьадин абун ахӀдезегӀан цере. Неца кидаго абулеб жо буго. 48 къо ана Палестиналда рагъ багъаралдаса нахъе жигьадин ахӀдулел гӀалимзабазул цониги чи дове щварав гьечӀо, кеп гӀуркьалда вуссун вуго. Цинги, кеп гӀуркьалда вуссун вуго. ЛъикӀа-лъикӀал гостиницабахъги вукӀун нуж Аллагьасул нухалда ругел чи руго, нуж данде чӀан дура хъизан-лъималазде ахӀдун щиб кьелеб, дос щиб гьабилеб факъирзабаз? Гьабизе жо бугебила? Кида вуцин гьечӀо. Гьелъ нилъеца тӀоцебесеб къоялъ абун гьеб жо фитна бугин абун. Цо ракета аз биччана добе, дос самолеталъ 10 гӀарадаги бан, тӀурарал многоэтажкаби ана, гӀодоре тӀупизарун. 3000 чи дозул чӀварама, 300 000 азул чӀван вуго. Дура Китаялда гӀадин гӀемерал гӀадамал гьечӀого гьедин чӀвачӀван разе ахирал чӀобогоясе Палестин лъие къварагӀун бугеб бугебиле? ГьечӀеблъидалха. Гьеб жо лъазе ккеларищ гӀадамазда? Цинги велда релълъара цоги-цогидаб жогих, гьелъул халги гьабичӀого, Аллагьу акбарин абун цеве улев чиясул мисал ккола гьекъезеги гьекъун уройилаги абун улев цо гьекъарасул мисал. ШаргӀалъ рихьизарурал жал руго, шаргӀалъ гӀухъалаби руго, нилъеда лъазеги бичӀчӀизе кколеб, цӀунизе кколел, бищунго кӀудияб нилъеца арвахӀал цӀуни, арвахӀал цӀуних. Цо танк кьвайзавуна, кӀиго танк кьвайзавуна. 300 000 танк кьвайзавунаниги, цо чӀагояв чиясул гӀумруялда бащалъулищ гьеб? Бащалъули я бащалъулариле? ГьабсагӀат нилъеда бихьула цо чия цо чи чӀвараб замания чан варани кьезе кколеб? Чан аза-азар кьезе кколеб гъов чиясухъ? Гьебха загьир халабун, амма хӀакъикъаталда дов чи цӀидасан гьавизе кӀоларого вукӀун вугеб хӀалалъ. ЦӀидасан гьавизе кӀоларого вукӀун вугеб хӀалалъ. Гьелъ букьараб ситуациялда жаниб исламалъул церехъаби рукӀизе ккола дальновидный, гӀакълу бугел, лъай бугел, бичӀчӀи бугел, сияса-политика битӀарал, техника, технология лъалел, къасе Аллагьасда цере гӀодулел, радалисалла, жодоца халкъалъе берцинаб сияр, сулук бихьизабулел, политика нахъеги абун, Аллагьасе гӀибадат, гӀубудият цебе гьабулеб, гьеб уммат буго, гӀиззат бугеб уммат. Амма цогидаб уммат абунани гьаниса дуре гучун, дураса гъуре гучун, анире беженцал рачӀун, дуре беженцал рачӀун, гъуре беженцал рачӀун, биххизабун рехъвенги асул колхоз лъие къварагӀун бугеб бугебиле? Я, колхозги биххизабун, ал гӀухьбузул комитет лъие къварагӀун бугеб? Лъиего къварагӀун гьечӀо. Колхоз биххулел чи гӀухьби кколаро, гӀухьби руго колхоз бакӀарулел чи. Гьеб лъазе къварагӀараб жо. Цинги цо ракета кьвана, однокомнатный секциялда цӀагъуна, дубасан биччан бачӀана цо жо, тӀубараб квартал ана ракьулъе тӀерхьизабун. Цинги бицула, цин кӀиго танка кьвайзабун рагӀулев, цо кӀудияв хъала бахъараб киниг. Гьединанго цинги ал-иржаф гьеб бугила. Ал-иржаф кколеб буго ал-хӀавадисал кӀудуго рихьи, тӀаде цинги рачӀа тарал жал. Цинги гьединанго гьересияб хабар, гьересияб хабар. Цинги халкъалда гьоркьоб тӀибитӀизаби, жинца фитнаялде тӀуритӀел гьабулеб. Гьединанго Аллагьасул хӀукму-къадаралда разилъунгутӀи. Гьединанго салихӀуназдасан жив вусси, гъоздасан жинца кӀалъай гьаби тӀасан, жамагӀат какалде хьвадунгутӀи, хьвадунгутӀи, гьанилъги гъамерисел, ракьалда фасалъи гьаби, загьирги батӀинги кӀиябго хисараб букӀи, загьиралда цо вуго, батӀиналда цогидав ву. Ва гьединанго лъугьа-бахъиназдасан жив хӀинкъи, Аллагьасдехун таваккал гьечӀого, гьединанго гьересиял гӀузраби рачи, щайха, вац, мун жамагӀаталде вачӀичӀо абураб заманаялъ расги гурел хӀужжаби рачулуго. Ал-амру бил-магӀруф ва нагьи гӀанил мункар кӀолеб жоялъулъ гьабунгутӀи буго, бахиллъи буго, Аллагь кӀучей буго, ва гьединанго Аллагьас кьураб къотӀи гьереси гьаби буго, ва гьединанго жаниса рахъ жинца игьмалго бичча-бихъан те буго. КъварагӀел гьечӀого чӀанда гӀемер бици буго жакъа къоялъ халкъалда гьоркьоб бугеб, динияб бичӀчӀи гьечӀолъи буго, щибго диналъул бичӀчӀи гьечӀев чи вуго, бокьухъе жакъа лъазабизе ресги букӀадго. Ва гьединанго гӀадамаса нечолев вуго гӀисян гьабулеб заманаялъ, Аллагьасдаса нечолев гьечӀо. Муъминчиясе балагь щведал вуххулев вуго, муъминчиясе цо лъикӀаб жо щведал пашманлъулев вуго, Къуръан-суннат жинца истигьзаъ гьабулеб буго, гӀодобегӀан гьабулеб буго. Цинги, гьел киналго ккола мунафикълъиялъул гӀаламатаздасан гӀаламатал, нилъеца цӀуни гьабизе ккола. Аллагьас нилъее тавфикъги бичӀчӀиги кьеги. Иншалла, нилъеца нужее тӀасияб дарс цӀализе буго, хӀакъикъаталда, салафу салихӀуназул заман гьеб букӀи аварагас беццараб заман кӀванагӀан нилъеца гьелде нух бачи. Гьелъ ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб буго, нилъер къасд-мурад бугила тӀухьдузда жаниб салафу салихӀуназул мангьаж нух нилъеца ккве. Цо салафиявилигам цояв вачӀун гуроха, хъатиниб кквезе гӀуркь гуро, гӀодулъезе тӀину гурев, вичӀчӀуларев, я тӀасан, я гъуркьан щивго вичӀчӀуларев. Салафу салихӀунал абулев чи ккола хӀакъикъаталда имамзаби, ал-Имаму ШафигӀи, ал-Имаму Малик, Абу ХӀанифа имам, цинги ал-Имаму АхӀмад гьел ккола, 700-800 соналъ хадув вачӀарав Ибну Таймият, Ибну Къайим Жавзиги кколар, гьел ккола халафазулги халафал хадур рачӀарал. Гьел цинги салафаздасан гъоздасанги цеве вукӀарав вуго ал-Имаму Гъазали, гъоздасаги цеве вукӀарав вуго ал-Имамул Къушайри, гьеце цогидалги, нилъ рукӀи гъозул мангьаж нух нилъеца кколеллъун тарихалъ жодода тӀад гӀемер вопросительный ишкалал рачӀичӀел. Гурищха? Гьеб нилъее жакъа къоялъ къварагӀараб жо. Иншалла, хутӀараб хадусеб дарсида цӀализе толев, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.